Talofa lava, malo le soifua manuia i lenei foi vaega o le faaopoopoina o tatou videos e mafai ona tuuina atu i Samoa, aua foi le maimoa mai. Silasila mai, o lea ua agai le fanau e taina mai le apulupulu o le laau foi lea o le pulu mamoe, aua le faatinoina lea o polo kirikiti faa-Samoa. O lea e lumanai le faamanatuina o le sisigafua. Ia o lea foi ua i ai le fuafuaga a le tatou Malo i Samoa nei, e toe lalaga le tulaga o le tele o taaloga e pei ona masani ai, e aofia ai la ma le kirikiti Samoa. Ia, na ua silasila mai, ia, na ua agai le fanau e ta le tino o le laau lea, ia, o faaputu mai loa le apulupulu i totonu o atigifagu o lo o agai mai latou, ia, ina ia mafai ona fausiaina ai a tatou polo kirikiti. O le tanifa o le vao, le au kirikiti lea o lo o galulue ai le fanau lea. O le tanifa o le vao o le au kirikiti i le nuu nei o Sili i Savaii. Ia, aemaise foi nisi o au iloga foi, ia o le a i ai i totonu o le kirikiti le taamilosaga lenei o le kirikiti faa-Samoa. Ou te talitonu o le a i ai ia nai au pei ona masani talu ai nei. Faigata suega o le mea lea o le polo. Iloga e tumu le luga o i faatoa faatoa maua se polo lapoa. Ia se tala na mai mau, faasoifua ia. Ke mai e ka kuia mako, pulu e, fai le polo e, polo e ka uma ka ai. Ave lo faamalo, fanga, ka ilo. I, o waroko. Eh. I. Tele le mai sisinga mai ia au. Le foi na taaalo ma tanifa o le vao. Ia o au ia e aofia ai le ai Niusami mai le afioaga o Lefaga, se tasi foi o au malosi totonu o le taamilosaga o le kirikiti Samoa. Ia ua toe vaaia le tapenapena o le au lea a Sapapalii. Ia aemaise le au lea o le le afioaga o Tapueleele nei Salafai. O le au lea o le lupe siliva lea e agai mai le afioaga o Sapapalii. Ia, o se tasi foi o au mataina foi i aso ua mavae. Ia, lea la ua toe lalaga le latou au. Ia, o le isi au kirikiti sa ia i aso lea ua tuanai atu nei Salafai. O le au kirikiti lea o le Lautina Laulelei i Sapulu i Salelologa. Ia, lea ua vaaia foi ua toe tapena. Se taimi foi o le a tuuina atu ai se tatou video i lenei vaiaso, ia i tapenaga foi a si au lena. Ia, a o lo o taoto atu ai i lalo atu o le vaega o lo o tapena ai le Lautina Laulelei, ia le tatou fautasi e tasi atu i le motu tele i Salafai i le tolotolo o Tamaula. Ia, o le a tuuina atu foi se tatou video, ia, aua foi tapenaga ma toleniga le tolotolo Tamauli. Ma ko me ka kule te pule whangai whai le polo me nga whangai me ka kei sora. Ia, ua tou silasila mai, ia, ua lou mai lava le tamaitiiti ia ma le gaifi tipi falaoa ma le gaifi tipi povi se i vae atu foi le faafofoga mai. Ia, aua foi le taumafai atu o apulupulu o le laau, ia, aua le fausiaina o tatou polo kirikiti. Ia, o le vaaiga la lena i i le malae lea e koleni ai le tanifa o le vao. Ia, e le tele tele se talituaa a le malae. Ia, o lo o vaaia foi, ia, ua toaitiiti lava nai au tuai o lo o faamaopoopoina le tupulaga fou. Ia pei ona vaavaai atu ma silasila atu i le video, ia, ua tele lava tamaiti na ua fai lava si laiti o tamaiti o lea ua koleni e tauaveina le au, ona o nisi foi ua le toe gafatia, ia le taaloga, ia aemaise foi o nisi foi ua agai i fafo mo galuega faavaitaimi. Ia, a o lea la ua fai lava si toatele o tupulaga fou. Ia o lea ua taumafai foi nai sui tuai o lo o i ai pea i totonu o le afioaga nei, ia e faamaopoopo foi le au nai fanau iti, ia aua le taumafai e tapena lelei se au, ia aua le faalagamaea lea o le kirikiti faa-Samoa i si o tatou atunuu. Ia o le a faatinoina i le masina o Iuni i le vaitaimi o le tatou sisigafua. Ia, o lea e vaai atu o le alii lena o Togisala lena e aga mai lana tea i sasae. Olioli atu amataga. Ia, maua lelei foi lena tea. Ia, fai lava si laiti o le aualii ia e... O lea, amataga lea. Manaia le ta. Ia, a o faatali, faatali sapoia lelei le ta solo. Ia, lena ua i ai ma le pe. Fai si manaia o le tagata la e polo mamao mai. Ia, le susuga ia Faolavalavala, se tasi foi o toe ulutaia o le au lena e... O si uso nei o lo o faamaopoopo lava nai tupulaga laiti. Fai foi lava si lelei o tupulaga laiti ia e agai ifo i le taimi lenei. Ia lea ua mavae atu nai isi foi o sui tuai a le Tanifa o le Vao. Ia, a o lea foi ua tulai mai nai tamaiti laiti ia. Ua amata ona faamaopoopo. O le susuga ia Valavala lena e agai atu lana tea i le itu i sisifo o le malae. Ia, o le alii o Taei, le alo foi o se tasi o sui foi iloga o le Tanifa o le Vao, le susuga ia Faitalia Fiaaimoa. Ia ua fai i lagi le folauga a le uso ia Faitalia. Ia, a o si ona alo lea ua lea e ta mai le itu i sasae o le malae. Ia, manatu o le a faapau mai ai i i le vaega muamua o le tatou video. Ia, o nisi o vaaiga foi i totonu o le afioaga o Niusili, ia aemaise foi la le tapenapenaga amata lea ua i ai le Tanifa o le Vao i lana kirikiti faa-Samoa. Ia, aua le faagatama lea o le Sisigafua le 2026 le faatinoina i Upolu. Ia, ae ou te iloa e tulitatao mai le vaega lona lua o le tatou video lea. Ia, aua foi le vaaiga ma le maimoa mai, aemaise foi o nisi o le afioaga o lo o fia maua foi ni tala foi, aemaise o vaega o lo o tutupu i totonu o le afioaga, aemaise foi ia tamalii ma failauga sa mausa foi lo latou fiafia ia i lenei foi taaloga o le kirikiti faa-Samoa. Ia o nai sui tuai uma lava na e faakamomoea mai nai tamaiti na. Ia, ae alofa atu, tulitatao mai le vaega lona lua o le tatou video.